he aha te tino uho o tēnei awa ki a koutou ko te iwi whānui o Waikato-Tainui? Ki a Waikato-Tainui, ko te awa o Waikato he tupuna ki a mātou, he taonga tuku iho nō ngā whakatupuranga. Nō reira, koirā te take i whai i roto i tā mātou whakataunga Tiriti, ko ngā pou, ko te mana o te awa, koirā te mauri, te koioratanga, me te mana whakahaere hoki. Ko te, ko te pātai tuarua, he aha koutou kāore e whakaae nei ki te whakatau a te Kōti Taiao kia tango ētahi wai atu anō hei painga mō ngā kainoho o Tāmaki Makaurau? Ko te mea nui ki a mātou ko te, ko te mauri o te awa. Um, nō reira, ko tā mātou ki tēnei kamupene me whai rautaki kē, kaua e huri ki te awa, ki te tango i te wai, ā, ia te tau, ia te tau, ia te rā, ia te rā. Ehaka, ehaka i te mea ko tēnei he whakaparahako i ngā tāngata, ngā whanaunga e noho ana ki Tāmaki, ā, engari ko tēnei tū he tū, ā, mō te koioratanga o te, o te awa, mō, mō te mātāmuri te kaupapa. Ko te pātai nui, he aha te onamata o te kōawaawa nei, mehemea ka haere tonu ngā whakamahuki a te Kōti Taiao, ka, ka aha koutou? Ki tā mātou, ētehi wāhanga o te whakataunga o te Poari Kaiwhakawā nei, āhua pai, pai noa. Um, engari ko ētehi āhuatanga o te whakataunga, ki a mātou he takahi i te mana whakahaere o ngā marae me ngā hapū kei ngā pikonga, Kei te puaha o te awa, ā, koirā te wāhanga kei te pīratia e mātou. Ka huri au ki ngā kupu a Kīngi Tāwhiao i tōna wā, ka panaia ki waho i ana whenua, ka huri, ka titiro ki tana rohe, ki tana tupuna awa, ā, ka kī, Tōku awa koiora me ōna pikonga, he kura tangihia mō te mātāmuri. Koirā tā mātou rautaki mō te whakarauora i te, i te awa, koirā te, te kawenga, ā, kei runga i ngā, i ngō mātou pokohiwi, ā, hei whai, ā, i roto i ngā tau, ā, kei te heke mai.